2. kuni 11. juunini kestev elektriautode maraton läbib kokku 8 riiki ja tänaseks on läbitud teiste hulgas sellised linnad nagu Tallinn, Helsingi, Turu, Stockholm, Norrköping, Jönköping, Malmö ja Kopenhaagen. Lõpuks on jõutud võistlusega Saksamaale ajaloolisesse Lübecki linna. Üks potentsiaalseid favoriite võistluse võitmiseks on Zero Tracer nimeline masin, mis meenutab välimuselt elektrilist mootorratast. Üks selle masina eeliseid on võistlusel väga lihtne. Seda laetakse vaid 2 tundi ja peale paaritunnist laadimist suudab see elektriauto sõita ligi 300 kilomeetrit. See annab teiste masinate ees suure eelise. This is still a prototype, there's just one piece now, but we are planning to be in production, I think, in 1 year, and it will cost then, I would say, around 80,000 euros, something like that. Võitja peaks saabuma Monte Carlosse 11. juunil ning siis leiab aset suurejooneline Tallinn-Monte Carlo ralli lõpugaala. Tallinna Televisioon teeb iga päev rallist pisikese kokkuvõtte.